kơ klei msĕ si knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei amâo lŏ mdei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si lăn ala êa djuh drei leh msĕ si Yuăn Dhŭng hŏng Yuăn Dưr, diñu bi lir sa anăn. Diñu rai ktư̆ juă ngă jhat ƀai plah mă lăn ala anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, ơ găp ni pul. Snăn diih amĭ ama, amĭ nê prŏng, ayŏng amai adei, diih thâo leh, diih ƀuh leh, diih klă leh. Kyuadah ya ngă diih thâo jing diih jing amĭ ama, diih jing kkiêng kơ hmei. Snăn hmei jing čô anak diih jing êdei biă. Snăn ơ găp ni pul, knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat, dôk bi rai djuê ana anak Đêga drei. Dơ̆ng mơ̆ng leh ñu bi lir Dhŭng hŏng Dưr msĕ snăn. Găp djuê drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei kpah knap, knap mñai sơsưn. Yua ya ngă jing dua Yuăn rai bi rai drei, dua Yuăn rai bi mdjiê drei kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp hruê, ơ găp ni pul. Msĕ si drei ƀuh, phung hmei dôk jưh hđăp ti ala čar Thái Lan amâo mdei ôh kơ ya klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ diih ti ala čar Việt Nam. Hmei čih mdah leh kwưh akâo hưn mdah hŏng kbŭt čar hgŭm ya klei Yuăn dôk ngă jhat ƀai kơ diih, ơ găp ni pul. Msĕ si kâo tuôm hưn lu blư̆ dơ̆ng mơ̆ng phŭn hmei hưn mdah, kwưh akâo kơ kbŭt čar hgŭm ƀĕ kơ 100 bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn ti ară anei arăng thâo, ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Snăn djăp anôk amâo djŏ hjăn Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei ôh. Hmei dưi hưn kơ ti anôk djuê ana drei dôk, msĕ si ti Gia Lai, msĕ si ti Lâm Đồng, msĕ si ti ayŏng adei djuê ana drei mơ̆ng tỉnh kơ phía Bắc dih. Ñu pia msĕ si kâo tuôm hưn leh hŏng diih, msĕ si phung dŏ Kỳ Sơn, Nghệ An hmei ăt hưn mơh. Yua ya ngă drei jing găp ni pul drei jing ayŏng adei amĭ ama, ayŏng adei drei jing lu snăk. Ƀĕ kơ 32 djuê ana jing arăng yap sa anăn. Jing roh drei hlei pô jing Yuăn. Yuăn ñu plah mă lăn ala êa djuh drei, ñu bi mdjiê drei, msĕ kâo lač knuê dơ̆ng mơ̆ng đưm dih. Ƀiădah ară anei jing kbŭt čar hgŭm thâo klă hĭn, nik hĭn kơ klei Yuăn bi mdjiê drei, kơ Yuăn plah mă lăn ala êa djuh drei mung mang, ơ găp ni pul. Snăn diih ƀuh leh hlăm YouTube, hlăm Facebook kâo mđung kơ grăp hruê ƀlĕ, kyua ya ngă Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh drei msĕ si ti Gia Lai, xã Ia Piêr, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Si ngă ñu nao ti krah anôk lăn gơ̆ ngă pưk hma anăn, anôk gơ̆ dôk buh pla anăn, brei gơ̆ lui hĭ. Iêu kiểm lâm ñu, iêu quân đội ñu, leh ba hung khí nguy hiểm msĕ si phao tuang ñu, pioh hù dọa, pioh bi rai, pioh mă krư̆ đăl phung anak ayŏng adei Jring Jrai Êđê Mnông Mnhar snăn klei Yuăn klin ktư̆ juă drei, ơ găp ni pul. Bi leh ñu lač msĕ snăn, tơdah drei cố ý nao ngă si ñu srăng jing anôk anăn. Djŏ mơh ñu mă krư̆, djŏ mơh ñu mă đăl. Ñu lač lăn anăn jing lăn kiểm lâm quản lý, ƀiădah lăn anăn amâo djŏ lăn ti Hà Nội ôh, lăn anăn lăn ti Đắk Lắk, lăn anăn chính phung lăn anak ƀuôn sang drei, Êđê Ga drei dôk buh, dôk pla, dôk ngă, ơ găp ni pul. Drei bŏ hŏng klei ênguôt, bŏ hŏng klei hnĭng, bŏ hŏng klei čŏk hia, bŏ hŏng klei rŭng răng, kyua ya ngă ñu mă lăn drei amâo djŏ thâo hdĭp duah ƀơ̆ng huă msĕ si djuê lar Yuăn ñu ôh. Drei dê, drei nao pưk, nao hma, pla mdiê kuê, drei mâo mdiê, mâo kuê, mâo mtei kbâo, snăn kơh drei dưi hdĭp. Bi ñu mă hĕ lăn anăn drei amâo mâo anôk lŏ nao, ơ găp ni pul. Msĕ snăn, kơ jih klei truh anăn phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan anei, dôk hưn mdah hŏng kbŭt čar hgŭm, dôk hưn mthâo čiăng kơ arăng thâo, leh čiăng kơ arăng msĕ si nao dlăng ti anôk anăn, leh anăn čiăng kơ arăng dŏng mtlaih, čiăng kơ arăng lač kơ knŭk kna Yuăn klin, brei mjưh mdei klei plah mă lăn ala êa djuh drei. Leh anăn brei ñu mjưh mdei klei msĕ si mă krư̆ đăl drei, snăn hmei čiăng. Ơ găp ni jih pul. Snăn, msĕ si kâo lač mrâo anei. Ayŏng adei djuê ana găp djuê drei jing ti hruê gi hŏng kơ dih, dôk dua tlâo hruê, snăn arăng srăng bi kƀĭn prŏng ti Washington DC. Snăn kơ grăp boh ala čar dlông rŏng lăn nao hưn mdah kơ klei mdê mdê ya klei truh ti ala čar gơ̆ pô anăn, msĕ si čar Khač, si tô hmô. Si ngă knŭk kna Khač ngă kơ djuê ana ñu. Msĕ si Duy Ngô Nhĩ, Tây Tạng, Tân Cương, nă msĕ snăn. Bi ti ala čar Việt Nam si ngă. Si ngă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn, snăn jing drei nao hưn mdê mdê ơ găp ni jih pul. Amâo djŏ lŏ ƀiă ôh, mông bi kƀĭn prŏng tinăn ară anei hĭn, êbeh kơ êbâo čô mnuih. Kâo tuôm hưn mthâo lu blư̆ leh. Ya ngă, jing anôk anăn ñu pia, tơdah ih Êđê, ih ôh ai Êđê. Ih ƀar kpin Êđê, tơdah ih êkei, tơdah ih mniê Êđê, ih ôh ai Êđê, ih ƀar m'iêng Êđê. Ñu pia tui hlue djuê ana drei. Ya kơ drăp drei mơ̆ng yua dhar kreh drei. Drei nao mdah hŏng kbŭt čar gŭm čiăng kơ arăng thâo drei ơ găp ni jih pul. Snăn arăng srăng tŭ drông drei leh arăng srăng hmư̆ asăp drei kwưh akâo leh hmư̆ kơ klei drei yăl dliê ya klei truh kơ anak yang ƀuôn drei ya klei truh msĕ si kơ klei Yuăn klin dôk tŭ juă ngă jhat ƀai kơ drei tinăn msĕ snăn ơ găp ni jih pul. Snăn jing tinăn kâo tuôm hưn lu blư̆. Jing pô mrô sa hlei pô, jing ñu mâo msĕ si ñu pia Yuăn lač đại diện kơ sắc tộc Montagnard tinăn ti ala čar Mi anăn, mrô sa jing mâo Aga, dân tộc phía Bắc jing dân tộc Lăng. Tal dua hlei pô, jing mnuih cao nguyên, jing Y-Phĭč Hdơk. Anăn jing bi ala ti ala čar Mi ơ găp ni jih pul. Bi mnuih tal tlâo si ngă hlei pô anăn jing msĕ si kâo tuôm hưn leh hŏng diih ơ găp ni jih pul. Hruê mdih, hruê mbruê leh anăn êlâo hĭn kơ anăn. Snăn jing mâo msĕ si H'Biêp Ƀuôn Krông. Bi ala kơ mnuih dôk jưh hđăp ti ala čar Thái Lan nao hưn ya klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng ară anei. Thậm chí nao kwưh akâo, nao hưn mdah ti anăp Quốc hội Mi, ñu pia chiến dịch toàn cầu klei ngă jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam jưh mdei klei plah mă lăn ala êa juh drei. Snăn H'Biêp akâo, leh akâo kơ klei msĕ si Y-Pŭm Ƀuôn Yă. Knŭk kna Yuăn klin lŏ mă krư̆ dơ̆ng jing anei jing krư̆ tal dua. Snăn iêu kâo knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei ba wĭt Y-Pŭm Ƀuôn Yă. Msĕ snăn ơ găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn drei srăng dlăng hŏng ală drei. Leh jih jang diih, akâo drei srăng ksiêm dlăng kơ klei anăn si ñu srăng jing ơ găp ni jih pul. Kyua ya ngă, hmei hưn mthâo, hmei dôk kwưh akâo lu leh, sui leh. Ƀiădah ară anei snăn găp ni jih pul drei arăng dôk dlăng ơ phung găp djuê. Arăng dôk uêñ pap, arăng dôk ksiêm dlăng kơ klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Snăn, drei ƀuh msĕ si ti dlông rŏng lăn, tơdah hlei pô ñu pia jhŏng arăng wang, tơdah ih ktang arăng blah mơ̆ng mčah rai mdê mdê kơh arăng kưt. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ti anăp anei sĭt nik kâo dôk bi mĭn hŏng klei ñu ngă jhat ƀai kơ drei, krư̆ đăl drei, bi mdjiê drei, sui leh. Snăn knhal tuč kâo đăo ñu amâo dưi dôk hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Leh anăn klei jhat ƀai ñu, tơdah ñu amâo mjưh mdei ôh, tơdah ñu nao nao msĕ snei sĭt nik, ñu pia quốc tế srăng cô lập knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ơ găp ni jih pul. Kâo brei diih thâo msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, brei drei kăp dlăng. Yua ya ngă, jing ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý đầy đủ leh, hmei mơĭt jih leh. Kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp yang hruê ƀlĕ, kơ bruă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk bi rai djuê ana anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn ơ găp ni jih pul. Snăn, Yuăn klin anei jing ñu pia msĕ si drei ƀuh, drei dôk hdĭp hŏng ñu, drei iêu amĭ kơ mja, ama kơ êmông rông êjai, ñu ƀơ̆ng êjai, rông êjai, ñu kčăt êjai. Msĕ snăn. Ñu lač êngiê klei đăo, ñu lač brei msĕ si klei mtăp mđơr. Êđê leh anăn Yuăn. Ƀiădah drei ƀuh ti anôk êngiê klei đăo. Bi tơdah êngiê drei ƀuh si ngă ñu lŏ mă msĕ si ăl čôñ leh krư̆ đăl Y-Pum Ƀuôn Yă. Drei ƀuh msĕ snăn si ngă ñu lač Y-Pum Ƀuôn Yă čiăng jing sa boh knŭk kna. Bi sa boh gŏ sang Y-Pum, jing Y-Pum, jing thầy truyền đạo Yuăn lač. Dưi mơh hă, ñu mkŏ mjing. Diih kâo drei mĭn dŏ anăn amâo mâo ôh. Anăn yơh jing kđiêk, kdrêč, mnêč êlan, knŭk kna Yuăn klin čiăng bi rai, čiăng mă krư̆ đăl, čiăng bi găl klei, čiăng bi mdjiê drei. Tăng mjuăt mơ̆ng mang, ƀiădah jih hlăm klei anăn ơ găp anei jih pul. Dŏ anăn jing kbŭt čar gŭm ñu thâo leh. Dŏ anăn jing kbŭt čar gŭm ñu tui dlăng. Si nik drei ƀuh ih kâo tơdah hŏng drei. Drei ƀuh si nik drei amâo dưi ngă kơ Yuăn ôh. Ƀiădah bi hŏng rŏng lăn hŏng kbŭt čar gŭm si ngă. Ñu dưi mơh hĕ Yuăn, si nik kâo dôk mĭn ñu amâo dưi ôh. Ka lač ôh ñu, drei ƀuh msĕ si ñu pia. Nga, hlei pô, ayŏng adei Mi jing mah jiăng Mi, NATO. Bi Mi rŏng lăn anei yơh. Snăn drei hmăng hmưi kơ sa hruê êdei, Yuăn jưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ drei. Leh Yuăn ba wĭt lăn ala êa juh drei. Leh Yuăn ba wĭt phung krư̆ đăl drei, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, Y-Wô Niê, Y-Min Ksor, Y-Azik, lu mnuih đa đa. Msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Kâo bi hmăng kơ sa hruê êdei. Leh anăn kâo bi hmăng kơ jih jang diih kâo drei srăng mâo klei dưi prŏng. Kyua ya ngă jing hrăp leh drei dôk ti gŭ klei dưi phung Yuăn klin dôk bi mdjiê ơ găp anei jih pul. Yuăn klin lač kơ drei, drei phung jhat, drei phung ƀai, drei phung măk. Ƀiădah sa čô Yuăn drei amâo tuôm mă krư̆ ôh. Sa čô Yuăn drei amâo tuôm čăm ôh. Leh sa čô Yuăn drei amâo tuôm bi mdjiê ôh. Leh sa čô Yuăn drei amâo tuôm msĕ si nao plah mmiă lăn ala êa juh Yuăn ti Hà Nội ôh. Msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn kâo dôk bi mĭn, msĕ si hlăm ai tiê kâo leh diih ăt msĕ mơh. Drei čang hmăng kơ pô phat kđi kpă srăng phat kđi brei klei Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Msĕ si ară anei hĭn, ơ găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn mmông jih leh. Êlâo kâo mjưh mdei klei msĕ si hưn thâo hŏng găp anei jih pul, leh anăn mtă mtăn kơ găp anei jih pul. Kâo bi mni lač jăk lu knŏng diih kăp hlŏm đing.